bersifat pemurah walaupun dalam keadaan sulit. Ekonomi kita sulit, tapi tetap berusaha jadi orang pemurah. Itu ganal benar pahalanya, Pak ai, Bu ai. Duit ala kadarnya, tapi tetap pemurah. Dan ini banyak diamalkan oleh guru-guru dan para pendahulu kita. Bahari ada seorang tuan guru besar yang mana beliau terlahir daripada keluarga miskin. Mamanya itu miskin banar, baduit kada tapi ada. Tapi lamunnya ada tamu datang ka rumah, pemurahnya beliau tu luar biasa. Sampai-sampai wani bajual piring di rumah. Piring dijual gasan manjamu tamu, saking pemurahnya. Padahal duit kada tapi ada, tapi kawa tetap royal untuk membantu kepada sesama. Nah, ini lapah digawi nini. Rahatan duit kada tapi ada, tetap ai nyahut lelang. Duit kada tapi ada, kada dipapadaakan jar urang tuha. Bahkan ada nang sajambal pirut jar urang, paribahasa urang bahari. Saking kadadanya baduit, tapi tetap berusaha pemurah. Dengan jalan apapun inya tetap jadi orang pemurah. Kada baduit itu kada mahalangi inya jadi orang pemurah. Makanya, Bu ai, Bapak Ibu sekalian jamaah, sekarang marilah kita ikuti tausiah atau ceramah agama yang akan disampaikan oleh guru kita, Haji Muhammad Yanor. Kepada guru dipersilahkan. Allahumma salli wa sallim alaih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa man ittaba'a hudah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi was sahbi wal ali dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur, amma ba'd. Alhamdulillah, pada malam hari ini di cuaca yang cukup bagus untuk kita sabarataan, alhamdulillah, berapa juta titik air yang jatuh pada saat ini, mudah-mudahan ini jadi penebus dosa-dosa kita. Berapa banyak titik hujan yang jatuh saat ini, mudah-mudahan Allah bentukkan sejumlah titik ini berupa rezeki kita yang halal. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu sekalian, ketika cuaca seperti ini, ini nyamannya basimpudal. Tasingkalok kaya hundang, babuat dalam salimut, amun ada bini-bini diragap, mun ada laki-laki dipingkutihan, berpegang pada yang satu tuh. Ari-ari nang kaya ini nih nyaman banar pang kaya itu tuh. Tapi hebatnya bubuhan pian, bubuhan pian cuaca nang kaya ini buhan pian baamalan. Napa amalannya? Hakun mendengari caramah, hakun umpat basadaqah. Nah, maka ini insya Allah pahalanya berlipat-lipat ganda. Al ajar ala qadrin nasab, pahala itu insya Allah diukur berupa saapa uyuh dan payahnya kita. Mandangari caramah di cuaca yang bagus itu berpahala. Tapi kaya-kayanya lebih lagi pahalanya karena mendengari caramah di tengah rintik-rintik hujan. Kasian eh. Ada nang basah sudah salawar. Jimus sampai takaburit sudah. Ada nang badangkak, kasihan eh, macam-macam ai putungan nih, alhamdulillah. Mudahan pahala kita banyak barataan nih. Nah, ma'asyiral hadirin rahimakumullah. Ujar ulama kita, ujar Sayyidina Ali ibn Abi Thalib, beliau mengatakan, "Inna as'abal a'mali arba'u khisal." Sesungguhnya amalan nang paling berat itu ada ampat. Amalan nang paling berat itu ada ampat. Berarti bila amalannya berat, otomatis pahalanya ganal jua. Pertama, kata beliau, al-'afwu 'indal ghadab, memaafkan ketika marah. Rahatan kita sarik, kawa memberi maaf tu ganal banar pahalanya. Kabanyakan urang bila rahatan sarik tu kada mau pang memberi maaf. Biasanya rahatan sarik ada nang mahantam ka urang, ada nang manampeleng, ada nang basasambat kada karuan tampuh, ada nang manyumpahi urang, ada nang manimpas urang bahkan. Lagi sarik itu biasanya kita akan meluapkan emosi kita. Tapi saat ada orang ketika marah bisa memberi maaf, maka itu termasuk as'abul a'mal. Amalan nang paling berat, maka pahalanya pun paling ganal. Nang kedua, wal judu fil usrah, bersifat pemurah walaupun dalam keadaan sulit. Ekonomi kita sulit, tapi tetap berusaha jadi orang pemurah. Itu ganal banar pahalanya, Pak eh, Bu eh. Duit ala kadarnya, tapi tetap pemurah. Dan ini banyak diamalkan oleh guru-guru dan para pendahulu kita. Bahari ada seorang tuan guru besar yang mana beliau terlahir daripada keluarga miskin. Mamanya itu miskin banar, baduit kada tapi ada. Tapi lamunnya ada tamu datang ka rumah, pemurahnya beliau tu luar biasa. Sampai-sampai wani bajual piring di rumah. Piring dijual gasan manjamu tamu, saking pemurahnya. Padahal duit kada tapi ada, tapi kawa tetap royal untuk membantu kepada sesama. Nah, ini lapah digawi nini nih. Rahatan duit kada tapi ada, tetap ai nyahut lelang. Duit kada tapi ada, kada dipapadaakan jar urang tuha. Bahkan ada nang sajambal pirut jar urang, paribahasa urang bahari. Saking kadadanya baduit, tapi tetap berusaha pemurah. Dengan jalan apapun inya tetap jadi orang pemurah. Kada baduit itu kada mahalangi inya jadi orang pemurah. Makanya, Bu eh, kalau kita nih hidup bisa berpura-pura sugih, pura-pura sugih, pura-pura cukup, itu tidak akan menurunkan derajat kita. Banyak orang tuh nang pura-pura baduit, padahal sidin kada tapi baduit kada, tapi modelnya kayaknya cukup, membantu orang nang ini kawa, membantu orang nang itu kawa, padahal sidin gin dipapadaakan ai duit, tapi kawa tarus membantu orang. Itu hebat banar orang kaya itu. Al-jud fil usrah namanya. Bersifat pemurah walaupun ekonomi dalam keadaan sulit. Tapi jangan jua lah, artinya tu dipapaksaakan banar handak tampil elit tapi ekonomi sulit. Jangan kaya itu. Nah, penampilan elit, ekonomi sulit. Jangan. Yang dimaksud di sini tadi al-judu fil usrah, walaupun dalam keadaan susah tapi tetap belajar jadi orang pemurah. Apa nang kawa kita sumbangkan, kita sumbangkan, walaupun hanya sedikit. Rasulullah himung melihat apabila kita bisa menyumbang. Yang ketiga, termasuk daripada as'abul a'mal, wal iffatu fil khalwah. Iffah fil khalwah, menjaga diri dalam keadaan sendiri. Orang biasanya mun di tangah orang banyak, bunyinya kaya soleh ai barataan. Mun di tangah orang banyak. Tapi bila rahatan sorangan, kawalah tetap mempertahankan kesolehannya? Belum tentu. Dede ja orang melihat, jar. Dede ja orang melihat. Dede ja orang melihat. Akhirnya waninya menentang Allah. Ketika di tangah orang banyak, pakaian kaya wali, bakalakuan pina mawali, padahal sebenarnya lali. Mun di tangah urang. Tapi pas sudah sorangan, kawalah tetap iffah fil khalwah, menjaga diri ketika sorangan. Ini nah orang kebanyakannya kada lulus. Di tangah orang banyak mempertahankan ketakwaan itu lebih nyaman kayaknya. Tapi ketika sendirian itu lebih susah. Amun sawat di tangah orang banyak kada bisa mempertahankan ketakwaan, makinnya sorangan makinnya ai. Nah, itu barat banar itu. Yang keempat, amalan nang berat itu wa qaulul haqqi liman yakhafuhu au yarjuh, mengatakan kebenaran kepada orang yang ia takuti ataupun kepada orang yang ia harapkan menerima kebenaran itu. Ketika kita menyampaikan kebenaran, kada barataan urang menerima. Ketika kita menyampaikan papadah, walau papadah itu nang baik, kada barataan urang menerima. Amun kawa kita melakukan papadah kepada urang nang kita ni sebenarnya takut lawan inya, takutan lawan inya, tapi kita tetap memadahi, itu orang hebat. Barat itu amalannya. Jangankan artinya mengatakan kepada orang nang kita takuti, kepada orang nang nyata-nyata cinta lawan kita, kita susah menyampaikan kebenaran tuh. Lapah menyampaikan kebenaran. Kalau di hadapan orang-orang sombong, makinnya ai kebenaran itu pasti kada ditarimanya. Karena orang sombong itu memiliki sifat batrul haq, menolak kepada kebenaran. Kebenaran kaya apa pun kada diterimanya karena inya bersifat sombong. Makanya bibinian tuh, mun bini tuh sombong, kaya apa ja laki madahi kada tarimanya. Oh, jar laki, bakarudung, muyak, jar. Panas, tahu kah? Jar laki, bukan urusan panas dingin, ini urusannya masuk surga atau masuk neraka, bedusa atau bepahala. Ah, kada usah gin nagur, mati kada sakubur jua. Orang sombong kaya itu. Ya padahi dah kawa. Bila sudah inya, bilanya kada mati, kada marasa. Bila sudah kena mati, hanyar tuh manyasal, jaka kawa aku babulik leh, jaka alam. Jaka, arwah jaka gin kada tabulik. Dipadahi laki mantul kada mau masuk. Manjul, kan papadah tuh manjul. Itu mun bibinian sombong. Sama laki sombong kaitu jua, bini madahi jangan balalaju nunggang sapida motor, loko rabah. Jangan balalaju manyetir mobil, loko pina taranjah urang. Hati-hati, keselamatan lebih penting. Ah, muyak jar. Aku menyetir jar. Ikam-ikam situ, aku jua handak menyetir. Bung, taranjah anak urang, masuk penjara am. Pas ditangkap urang, han, jarnya bini, kada luput lah muntungku nang pirut ni baucap, jar. 2 hari pirut jua ya muntung bini imbahnya. Siapapun nang mamadahi kita, harusnya kita terima, karena itu kebenaran. Tapi pada intinya menyampaikan kebenaran itu susah, Bapak Ibu sekalian. Mamadahi kebenaran itu lapah. Ada orang nang mau menerima, ada orang nang kada mau menerima. Tapadahi nang mau menerima, alhamdulillah. Tapadahi nang kada mau menerima, malah kita nang disambatinya macam-macam. Makanya ampat amalan ini gawiannya barat, pahalanya pun pasti ganal. Nang pertama tadi memaafkan ketika marah. Nang kedua, tetap bersifat pemurah walau ekonomi dalam keadaan sulit. Yang ketiga, menjaga diri dalam waktu kesendirian. Tetap bersifat menjaga diri, kada bamaksiat di kesendirian. Yang keempat, yaitu mengatakan kebenaran kepada orang yang kita takut ataupun kepada orang yang kita harap bisa menerima kebenaran itu. Nah, dari empat perkara tersebut, malam hari ini insya Allah nomor dua kita taamalakan. Al-judu fil usrah, pemurah dalam keadaan sulit. Padahal duit tu buai dipapadaakan, tatap ai nyahut lilang. Panitia pang baacaraan. Kada nyahut, siapa nang nyahut? Kada disahut, masigit kada tuntung-tuntung. Nya anu pang artinya, kita ni bakungkuun, jar urang Kalua bakungkuun, batuturukan, gotong royong. Kita ni membangun nang kaya ini ni, jakanya sugih duit saurang eh. Tapi mun sugih pulang duit saurang, pahalanya ampun sidin eh. Nang ini ni ampun kita, jadi pahalanya ampun kita. Dari kita kembali ka kita, kita jua nang untungnya. Nah, alhamdulillah tuh, walaupun ekonomi kita standar ala kadarnya, alhamdulillah. Tarima kasih ulun mewakili panitia. Tarima kasih pian mau datang. Ada nang manukariakan wadai, manukariakan panarang hati, macam-macam, manyahutakan lelang. Alhamdulillah, jakanya bubuhan pian kada datang, siapa nang manyahut? Semuanya barakat buhan pian. Nah, alhamdulillah. Nah, hujan tambah daras, jadi kita cukupkan sampai di sini saja. Pian handak bulikan-bulikan ha. Anggen sini nang ulun sampaikan, minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan barokah, mudah-mudahan manfaat. Kita-kita semuanya mudah-mudahan hidup beberkat, anak cucu salihin salihat, mencari duit kada lapah, kada berat, mudahan hasilnya jua banyak. Mudah-mudahan kita salamat dunia, salamat akhirat. Amin ya rabbal alamin. Hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma inna nas'aluka sihhatan fi taqwa, tula umrin fi husni amal, wa rizqan wasi'an la tu'adzibna alaih. Rabbana atina fid dunya hasanah, fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Minna wa minkum taqabbal ya alamin. Demikianlah tausiah atau ceramah agama yang disampaikan oleh guru kita Haji Muhammad Yanor. Mudah-mudahan apa-apa yang beliau sampaikan pada malam hari ini bisa kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Dengan berakhirnya ceramah sekaligus pembacaan doa tadi, maka berakhir pula rangkaian acara tablig akbar dan saprah amal yang dilaksanakan oleh panitia Masjid Nurul Huda pada malam hari ini. Untuk itu, marilah kita sama-sama mengakhiri acara dengan mengucapkan hamdalah, alhamdulillahirabbil alamin, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tambahan dari kami panitia, kami mengucapkan banyak terima kasih kepada pian-pian berataan jamaah yang sudah berhadir dari habis Isya tadi sampai hampir jam 12 malam ini, dalam rangka memeriahkan, menyemarakkan acara tablig dan juga berwakaf di masjid kita yang sedang dalam pembangunan penyelesaian untuk tahun ini. Jadi kami sekali lagi mengucapkan terima kasih kepada pian berataan. Pesan kami, hati-hati pian-pian di jalan dalam bulik karena cuacanya lagi dalam keadaan hujan. Kemudian bagi jamaah tablig, kalau handak batahan boleh haja. Kalau pang karena hujan kada mambawa payung, silakan masuk ke dalam masjid. Inya masjid kami belum bakeramik jua. Kada apa-apa masuk. Sambil menunggu hujan reda.